Hari Jadi ke-748 Kabupaten Sumenep juga dimeriahkan dengan gelaran Jazz on the Street. Nah, tak hanya ditampilkan penyanyi dan juga musisi jazz lokal, Jazz on the Street juga hadirkan penyanyi dan juga musisi jazz nasional. Perpaduan musik saronen dengan musik jazz disuguhkan dalam gelaran Jazz on the Street di Jalan Simpang Odeng, Sumenep, Madura, Sabtu malam. Digelar untuk pertama kalinya, Jazz on the Street mendapat sambutan positif dari warga. Menurut saya cukup bagus ya, soalnya di Madura ini baru sekarang juga mengadakan musik jazz. Seperti tahun-tahun kemarin belum ada. Menurut saya cukup bagus. Cukup unik, menurut saya cukup unik. Karena lagu Madura itu, saya jika dijazzkan itu bagus banget gitu. Selain penyanyi dan musisi jazz lokal, Jazz on the Street juga tampilkan sejumlah penyanyi dan musisi jazz nasional seperti Citra Scholastica dan Mus Mujiono. Melalui gelaran ini, diharapkan musik jazz bisa tumbuh subur di Pulau Madura. Berarti di sini banyak kemajemukan budaya, di sini juga banyak sekali seniman-seniman. Dan saya kira ternyata tadi apresiasinya luar biasa di masyarakat. Saya yakin kalau ini terus diadakan tiap tahun, akan tumbuh anak-anak muda kita yang menyenangi lebih profesional lagi tentang jazz ini. Gelaran Jazz on the Street merupakan rangkaian kegiatan Hari Jadi ke-748 Kabupaten Sumenep. Rencananya, Jazz on the Street akan menjadi agenda tahunan. Didik Setiabudi melaporkan untuk NET.